nang jaklia o hastewo mani kokborok hainang puinang khlaijaka kokborok deno palaina bagi kokborok kokthebe sujak banner additional STM additional video tei kamini neta hanjaknai rokni phikongo klogo thepajak dosrep mosrep khlai o mangfli rok wngkha Mungia kami higher secondary Rwng ni Kokchap hall bisingo belaino wanama singcha o mangfli rok nainai bedi hani lukorok busuk sak nangjakliya kokborok kok